adı Yaşam için Acil Destek. Bu projede yaklaşık 25 kişiyi eğitmiş bulunuyoruz. Kış arama kurtarma, yaz arama kurtarma, sualtı arama kurtarma ve deprem farkındalık eğitimi, deprem arama kurtarma var. En büyük şey de canlı hayatını yaşatmak. Proje süresince kurtardığımız birkaç keçi oldu. Bir de sualtı arama kurtarmada bizim akıntı dalışındaki bir arkadaşımız akıntı götürdü. Onu eğitmenimizin kurtarma şeyi var. Bunlar ilginç anılardı. Önemli olan canlıların yaşatılması. Bizim projemizin adı da bu. Yaşam için acil destek.